Aphrangsi neli channel along kelang bangphu bangphi atum aphan ta neli ahin pen ning aklong pen suri suri kardom pajirlo, kardom. Lalo pini alangli si pachini kangtung alamthe abang lapulo, alangli YouTube channel along alangli kethek alam mate English pen Hindi, Karbi, Assamese, alangli kethek an ke alangli labangso YouTube channel along upload ponji. Athema isivet a-language chot kali labangso YouTube channel along ke-upload ji abang ke. Ahormu ke lalo. Ekdom kaprek kaprek Arleng atum mate adim pen ta Arleng atum nanglang lang abang dodun. Lalo. Alangtum ta comment nangpipi mate kopi a-language lo lake. Itum chini thek lo. Next time pen Hindi pen semar ik tha mate English pen semar ik tha pusi neli ta lasi Hindi pen ahut pen English bor-i pon bomlo. Charli pon bomlo. Charli pon bomlo. Hindi pen same. Lalo isi abang ke a-situation dolo mati di. Koloso alongsi Hindi ningje ning, koloso alongsi English ningje ning a-vlog. Lalo alangli jongsi laso along abang ke ne katuk kave arat ili Karbi Anglong pen abera angtan aphan paklang tung pulo tangte ladak abang ke Karbi alam abang ke ningje ke chok ke chok. Athema angtan aphan paklang kangtung la ke ekdom most important a-video lo pulo tangte kali mati isi tangmesen la vlog lo pulo tangte ladak abang ke hoito English kali tangte hoito Assamese ba Hindi ningje nangkok. Bangtum ta pachini. Bangtum ta chinipo ansi. Athema ili Karbi alam lo pulo tangte ili la Karbi Anglong adang ansi klangpo. Lason thakthak ili Karbi alam si ningje je di koi kalilo, ili Karbi vlog ke ili Karbi alam vlog lo kai mata kaningje. Kai mata lalo. Kai ta lake lalo lasi isi thetan tan a-vlog mate kelang mesen sen a-vlog pulo tangte ilitum Karbi Anglong pen angtan kepaleji aphan ke alangli Hindi alam same ningje nangkokpo. Laso Hindi alam kaningje along kechokche dokok tahai athema hodai arnivang male ilitum abang ke Hindi pen kaningje hem along ta arnivang le kaningje kali. Lasi ahut pen ke la pronunciation ta kechokche dokok tahai. Lapen ke kaningje kechokche mate kelet dokok tahai. Laso along abang ke nanglitum sitame alangliphan aning pathe pon nangpo mate than pare pon nangpo lapen ke comment sitame pi peme nangpo alangliphan. Lason ma kali mati. Lasi an ke nanglitum support dunnoi. Support nangpo, mena non ma ke YouTube channel pulo tangte sob masa ingpu abang si ke-onglo. Kalang, kalang. Kangpu abang si ke-onglo, lasi labangso YouTube channel along kangpu mane lason lo neli kematha ateng ta athema kethek kechepaklang adim lo di. Kalang, kalang. Kethek kechepaklang adim ason lo, lasi nangli ko-an ma kethek la YouTube channel along, nangli channel alongsi chepaklang ponpo. Nangli ko-an ma kedam, nangli konat ma ketheklong, ladak nangli paklang ponpo. Lason thakthak si la-an susi support dun alangliphan, nelitum ta support lo, lasi nanglitum ta non support ajoine si lapu-an kelelo. Kelelo, kalang. Eng, lasi labangso kepachini alamthe along abang ke alangli ning ke-oi kali. Kali, kali. Ba nanglitum aphan nangning nangke-oi kali. Lasi alangli kethan pon kangtung abang ke, alangli YouTube channel along abang ke only Karbi det si ningje pu abang kali. Laso alam abang si nanglitum aphan nangkethan nangpachini. Charli pon bomlo neli ta Hindi, English tahai di. Lasi mix dun jai tiklo. Kechokche ke ma duda doveklo. Athe kecharli along pute kechokche ke dolo. Lalo. Aso si charli pon bom te thek pon bompo. Lalo. Anke non eson alam anke ove kimi non malom ove kimi atum YouTube kangtung mate vlog kasemar dopik anlo. Lasi nanglitum aphan eson alam nangpachini kangtung ma lalo. Nanglitum along comment abang dovekji. Mate neli along ta dodo ahut pen. Video semar thekthe pulote semar nangne, langno ong-ong pu lahai comment nangpipipik dui ma? Do, do, do di. Do. Lalo. Halatum nanglitum video semar non, nang semar non upload pon bom non. Lalo, charli, tangnai pu ko-an ma la-an lo kecharliji. Lalo. Nangli ning jongsi chepathe lote kaita pai velo lake. Haters doveklo. Lake aning keso pu ahormu dopiklo lake, doveklo. Lasi nanglitum halatum aphan ignore non, haters atum aphan, na, juju no, la comment nangpipi atum aphan he, haters atum aphan ignore noi, latum aphan ke motivation pule matha dunnoi. Aso si nangli ekdom ignore et hai di, video semar pon bom, charli pon bom noi, lalo. Anke nelitum alamthe pini ladak si ington pon-ikpo, kardom.